Evet değerli takipçiler, yeni bir eğitim videoma hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bu eğitim videomun içeriği SolidWorks'te ekranda gördüğünüz parçanın çizimini yapacağız. Bu aynı zamanda bir sınav örneği değerli arkadaşlar. Ne demiş? Aşağıda izometrik perspektifi ve üç görünüşü çizilmiş parçanın verilen ölçülere göre katı modelini SolidWorks ortamında oluşturunuz. Tabii ki biz normal şartlarda bu şekilde perspektif ölçülendirmeyi tavsiye etmiyoruz. Normal görünüş üzerinde ölçülendirmeleri ya da kesit görünüşler üzerinde ölçülendirmeleri tavsiye ediyoruz. Doğru olan budur. Güzel bir örnek sizler için, aynı zamanda sınavlara da yardımcı diyebiliriz. Birçok farklı yöntemle çizilebilir. Ben ne yapacağım? Şuradaki slotu oluşturarak başlayacağım arkadaşlar. Öncelikle bakın, burada iki tane slot var. İçteki slotun herhangi bir derinliği de belirtilmediği için onu da boydan alacağız. O zaman şöyle bir part dosyası açalım öncelikle. Bu arada yakında Autodesk Inventor dersleri de gelecek değerli arkadaşlar. Bunun için takipte kalın. Üst düzlemle bir çizim başlatalım. Hemen yuva komutları içinden merkez noktası ile düz yuvayı alıyorum. Bir tane çizdim. Geldim bir tane daha oluşturuyorum. İçteki yuvamın yarıçapı 10 mm olacak. Dıştaki yuvamın yarıçapı 25 mm. Şimdi aradaki mesafelere bakıyorum. Ne kadarmış? 25 mm. Her ikisinde de 25 mm. Peki bunu ne kadar katılamam gerekecek? Orta düzlemden bir katı yapalım. 35 mm. İzometrik bakıp ekstrizyon ile katı oluştur komutunu çalıştırıyorum. Orta düzlemden 25 mm katıladık. Çok özür diliyorum. 35 mm. Şimdi model ağacındaki bu kısma tıkla unsuru düzenle diyorum. Hemen yaptığım yanlışı düzeltiyorum. Buradaki modeli bu şekilde çevirerek ön düzlemde bir çizim açtım. Köşe noktası ile dikdörtgen komutuyla arkadaşlar şöyle rastgele bir dikdörtgen çiziyorum. Merkez çizgim de olsun aynı zamanda. Orijinimden yatayda şu şekilde uzatıyorum. Bakın şuradaki kısmı oluşturacağım. Şimdi bu bakış açısıyla baktık. Şöyle taradığım kısmı oluşturacağım. 190 milimlik bir ölçümüz var. Bir de 10 milimlik yükseklik ölçü var. Herhangi bir, mesela şu noktadan buraya ölçüm verilmediği için ortada kabul edeceğim. Normal şartlarda verilmesi gerekiyor tabii ki. Şimdi burası, şöyle bir ESC ile çıkıyorum önce. Ölçü vermeden önce bu ikisini bir de eksen çizgimi seçerek bunlara simetrik ilişkisi veriyorum arkadaşlar. Yani ben şimdi gelip şuraya 10 milim ölçümü verdiğimde hem tam tanımlı olsun hem de eksenden yukarıya 5 aşağıya 5 olsun istiyorum. Bakalım bu nokta ile bu noktayı da dikeylik ilişkisi yaptı ve akıllı ölçülendirme ile şu noktadan bu noktaya olan ölçümüz de 190 milim. İzometrik olarak bakıyorum. İsterseniz bir şunu deneyelim arkadaşlar. Ben bu çizimi bu şekilde onaylayalım, tamam mı? Bir önceki yükseklik ekstrüzyona gel unsuru düzenle de diyorum. Bakalım var mı bunda öyle bir seçenek? Yok. Tamam. Peki bunun çizimine gel. Çizimi düzenle. Çizim 2'ye tekrar geri dön diyorum. İzometrik bak. Ekstrüzyon ile katı oluştur. Şimdi burada yapacağım. Biraz önce yanlış yerde aradım bunu. Kör değil orta düzlem diyorum arkadaşlar. Bakın burada da şuradaki çapla birlikte R25 olduğuna göre 50 milim katılama yapacağız. Önce ölçümü 50 mm aldım
Ve sonucu birleştir kısmındaki kutudaki tikimi kaldır diyorum. Burada da amacım farklı bir komut kullanabilmek. Nedir hocam bu? Kesişim komutu, kesişme komutu. Komuta tıklayıp iki gövdeyi seçiyorum, kesiştir diyorum. Diyorum ki burayı istemiyorum ve onayla diyorum. Dikkat ederseniz uygun bir şekilde budama ya da kırpma işlemini gerçekleştirmiş oldum. Şimdi tekrardan ön düzlemle bir çizim başlatalım. Bakın bu sefer üstte kalan iki dairemizi çizelim. Daire komutu. Rastgele atıyorum daireleri, tamam mı? Şuradan iki tane daire oluşturdum. Dairemin çapı 50, çapı 25. Hemen akıllı ölçülendirmeyi alalım. İçerideki çap 25 mm. Dışarıdaki çap 50 mm. Sonra diğer ölçülerimize baktık. 55.5. Neresi hocam? Merkezden bu noktaya. 55.5 milim. Ve şu noktadan, bakın dikkat edin arkadaşlar buraya. Bu noktadan Shift'e basılı tutuyorum. Buraya olan ölçüm 190 milim. Şimdi aynı sketch ortamında çizimime devam edeceğim. Şuradan line komutunu aldım. Buradan düz çek. Evet, düz gel. Tam, hatta burada bırakıp önce şunu da yapalım. Merkez çizgisiyle şöyle de bir eksen atıyorum buraya. Tekrar line komutuyla buradan gel, eksene kadar git. Şuradaki kısmı yatay yap. Yataylığını kontrol et daha doğrusu. Evet, şu anda çakışık oldu. Sonra burada bir yay devam ediyor. Bunu görünüşlere baktığımızda da görebiliriz. 18 milimetrelik bir yay var. 8 milimetrelik bir ölçüm var. Hemen ne yapacağım? 3 nokta ile yay komutu. Birinci nokta, ikinci nokta, şöyle bıraktık. Ve akıllı ölçülendirme ile bunu önce 18 milim olarak bir ölçülendirelim. Bu iki noktayı seç. Dikey yap diyorum. Line komutu ile, hatta bence önce şu noktamızdan buraya 8 milimlik ölçüyü verelim. Sonra bu ikisini tutup teğetliğini kontrol et diyorum. Ve line komutu ile bakın bu çizgimi de gel ve eksen çizgisine birleştir. Profili kapat diyorum. Olay bu arkadaşlar. Yani şu iki noktayı dikey yaptıktan sonra tam bu noktadan yatayla birleştiriyoruz. Şimdi objeleri bu da komutuyla şöyle bir daha bakıyorum oraya. Profilim nasıl diye. Tamam. Evet, izometrik bakalım. Ama çok bir şey değişmeyecek. Şu aradaki profili oluşturmuş olacağız. Kaç milimetreymiş? Feder 10 milimetre. Orta düzlem. Şuradan unsuru düzenle diyelim tekrar. Sonucu birleştir, kaldır, onay ver. Bu yüzeyde tekrar çizim. İçerideki daireyi tut, dönüştür. Daire komutu, tekrar buradan bir daire çiz diyorum. Ölçü verirsek de tam tanımlı olacaktır. Çap 50 milim. Şimdi toplam katılama mesafesi 30. 10 çıktım 30'dan 20. 22'ye böl 10. Dolayısıyla bu yöne 10 milimetre ölçüm. Onay verdim. Son katılama işlemini seçip aynalama komutunu çalıştırıyorum. Unsur ağacından da ön düzlemi seçip biraz önce yaptığım işlemi diğer tarafa da aynalıyorum. Kesişme komutu 1 2 kesiştir. Burayı istemiyorum, onayla. Evet, bu kısmı da yok ettik.
Gördüğünüz gibi gayet formunda parçamızı oluşturmuş olduk değerli arkadaşlar. Bu arada bu parça üzerinde kesit alırsak da fena olmaz. Onu da söyleyeyim. Yani çok ters bir parça değil. Üzerinde kesit, tam kesit alınabilir bir parça. Yine bunu da teknik resim uygulamalarımızda bahsederiz arkadaşlar. Şuradan görünümler, sahneler kısmına geliyorum. Tekrar sahneler diyorum. Temel sahneler ya da bakalım bir temel sahnelere. Stüdyo. Evet, fabrikada olabiliriz. Güzel. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Daha fazla çizim örneği için Mühendislik Tecrübelerim adlı Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Eğitimlerimize kaldığımız yerden sonraki videolarımızda devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.